Amenewa. Koma ngati mukuona kuti Achakwera sakuachosa ntchito a Richard Chimwendo Banda, ngati mukuona kuti Achakwera sakuachosa ntchito mayi wamkulu wa polisi, mayi Yoram, ngati mukuona inu Amalawi Achakwera osachosa ntchito Azikhale Ng'oma, mudziwe kuna kuti china chilichonse chimene chikuchitika mdziko lathu Achakwera akuchidziwa. Ndiye kuti chimene akuchita Azikhale Ng'oma chikutumidwa ndi Achakwera, chimene akuchita a Richard Chimwendo Banda chikutumidwa ndi Achakwera, anyamata amene akuyenda ndi zikwanje akutumizidwa ndi Achakwera, anthu amene akumapita ku Nyumba ya Malamulo nkumaononga magalimoto aphungu, anthu aja akutumizidwa ndi Achakwera. Koma Achakwera ngati sakudziwa china chilichonse, ine Abdul ndi Muvi wa Chilungamo ndikuwauza kuti inu Achakwera, achoseni ntchito a Richard Chimwendo Banda, achoseni ntchito Azikhale Ng'oma, achoseni ntchito wamkulu wa polisi, chifukwa zonsezi ndi amene akutani, akuyambisa mdziko lathu la Malawi. Koma Achakwera ngati anthu atatu amawa sakuachotsa ntchito, ndiye kuti china chilichonse chimene chikuchitidwa Lero pa chikuchitidwa Nyasa mdziko Voice Box, lathu Mr Abdul akunena kuti ayi, zonse zikuchitika ku Malawi izi, anyamata kumayenda ndi zikwanje kumapseza anthu, Achakwera akudziwa. Ngati sakudziwa, ndiye kuti patakali pano anakanena kuti achotsa ntchito olemekezeka a Ken Zikhale Ng'oma, nduna yoona chitetezo cha mdziko, komanso a Richard Chimwendo Banda omwe ndi olemekezeka nduna ya maboma ang'onoang'ono komanso ndi mlembi wamkulu, secretary general, wa chipani cha Malawi Congress Party. Munthu wachitatu akuti ndi mayi Merlyne Yolamu amene ndi mkulu wa apolisi. Ati anthu onsewatu akulephera kugwira ntchito yawo, nchifukwa chake tikumaona anyamata azikwanje akumayenda mtaunimu ndi mtiti kumapseza anthu osalakwa. Komanso Mr Abdul samabisa, iwowa amachikonda chipani cha UDF, ndi modi yawo lero akukometseranso chipani cha UDF. Ndi linga limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti Mr Abdul atibweretsera chani lero pa 24 March 2025. Ndipo akamaliza timati kupempheni kuti amusayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Zikomo kwambiri. Zina langa ndine Abdul. Ndabweranso lero pa 24 March 2025 limene lili Lolemba. Nthawi zonse Amalawi mumadziwa kuti kulankhula kuti kumalankhulira kuchokera kuno ku Muvi wa Chilungamo, amene ife tazipereka nthawi zonse kukuwunikirani inu Amalawi, kukuyitanani inu Amalawi, kukuwuzani zochita inu Amalawi, kuti ife Amalawi tapondezedwa nthawi yayitali, taberedwa nthawi yayitali, tanamizidwa nthawi yayitali. Tiyeni chisankho cha 2025 chikhale chisankho chokacho chimene tisankhe mtsogoleri wolondola, president amene azatumikire Mmalawi posayang'ana chipembedzo, posayang'ana mtundu, posayang'ana dera, president amene azatumikire pena paliponse pamene akupezeka Mmalawi, ngati mmene analili Dr Bakili Muluzi, komanso ndimene anaziperekera Dr Chakufwa Chihana. Chakufwa Chihana mmene amamangidwa, sikuti amamangidwa chifukwa cha anthu akumpoto, koma Dr Chakufwa Chihana ngati adamuuza Kamuzu kuti hayi, Kamuzu, mwaonjeza kupha Malawi, kwazunza Malawi, kwavutitsa Malawi munjira zosiyanasiyana, sikuti Chakufwa Chihana zimenezi amapanga chifukwa cha anthu akumpoto, koma Chakufwa Chihana malingaliro awo onse anali oti awapulumutsa Malawi ku nkhanza za Malawi Congress Party, pa Malawi Congress Party. Ndiye nthawi zonse nchifukwa chake ife timabwera, tinazipereka kuti tiyeni tawunikira Amalawi, tiye tawuza Amalawi, tiye tine limodzi ndi Amalawi. Ndiye nthawi zonse mumadziwa kuti ine ndimathamangira mwa mafumu kuwapatsa moni mafumu athu. Dziko lathu la Malawi, ngati pali anthu amene amagwira ntchito yotamandika, ndiye mafumu athu. Mafumu athu nthawi zonse amalira limodzi ndi Amalawi, amayenda limodzi ndi Amalawi, amamva madando a Malawi. Panalibe Mmalawi amene nthawi zonse amatamangira kwa president, amatamangira kwa MP, koma choyambirira m'midzi mwathumo timatamangira kwa mafumu kukafotokozera zosowa zathu komano komanso ndi mavuto amene tikukomana nawo. Ndiye mafumu athu onse akumpoto, maukauli, maukauli, maukauli. Mafumu athu onse Achichewa, mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji? Mafumu athu onse Achingoni, wawa ngoni wawa mamwenye getu gozweka chiyawo, tujimwishe uli, tujimwishe uli, tujimwishe uli. Mafumu athu onse Achilomo, moseriwa, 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 moseriwa. Mafumu athu onse Achingo, Achisena, mbondiya, bondiya, bondiya. Mafumu a mitundu yonse, muli bwanji? Muli bwanji? Zikomo kwambiri Amalawi. Lero lino nkhani yanga yoyamba ndifuna ndikambe zona kuti taona ma social media akulemba ndithu kuti ayi, polisi yathu yagwira anyamata aja amayenda ndi zikwanje, komanso anyamata aja amene anapita ku nyumba yathu yolemekezeka, ku Nyumba ya Malamulo, kukaononga magalimoto aphungu, kuti ayi, polisi yathu yagwira ntchito, komanso polisi yathu itamva madando kapena kuzuzula kwa President Dr Chakwera kuti ayi, ndikupempha polisi yathu ifufuze mwansangansanga kuti manso anthu amene aja amangidwe. Ndi pamenenso akubwera apolisi pa social media mukuzati kutifotokozera kuna kuti ayi, anthu aja amangidwa. Koma zomvetsa chisoni, tili mkati monyadira, tikumvanso VN imene wina wake akumuyimbira munthu amene anamangidwa. Kaya ndi zoona, kaya ndi zabodza, ife tingolankhula ngati imene zikulankhulira pa social media. Ngati ndikufalitsa zabodza, Mulungu andikhululukire. Ngati ndikunena zoona, Mulungu andilipire. Tikumvanso pamenepo anthu akuimbirana kunena kuti, "Ah, ndangomva kuti mamangidwa." Ndiye munthu wamangidwayo akunena kuti, "Ayi, basi, zoona, ananditenga kummawa kuno, ndiye ndamasulidwanso pa belo." Ya, kutanthauza kuti anthu amene apolisi amazimenya pa mtimba aja kuti amangidwa, amangidwa, panonso anthu aja amasulidwa. Kodi chimene chachitika kuti anthu aja amasulidwe ndi chiyani? Amalawi, nthawi zonse ine Abdul ndikamalankhula, pali anthu ena mumandijadira, pali anthu ena zimakunyasani, koma nthawi zonse munthu amene amanena chilungamo, sikuti anthu onse amene amayamikira zolankhula za munthu. Ngakhale Mulungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaterenga, koma pali ena amadana ndi malamulo a Mulungu. Ah, bwanji Mulungu anapereka malamulo oterewa? Nthawi zambiri timadana ndi zolankhula za atumiki. Ah, chifukwa chani mtumiki amene amalankhula chonchi, amayankhula chonchi? Ndiye chingati anthu amakanidwa, ngati munthu amakana zolankhula za Mulungu na malenga wathu, ngati anthu amakana zolankhula za atumiki, kuli bwanji ine Abdul? Ndiye koma nthawi zonse munthu amene amalankhula zoona ndi munthu amene amayang'anidwa ndi Mulungu, amatetezedwa ndi Mulungu, komanso kumapeto kwa zonse anthu amavomereza kuti munthu uja amanena zoona. Nthawi imene amalamula Dr. Professor Peter Mutharika, tinalinso ndi mavuto ngati omwewa. Anthu amayenda ndi zikwanje, anthu amakapidwa, anthu amavulidwa zovala, anthu malembedwa mtundu umodzi ntchito. Zonsezo Professor Mutharika amazichita. Ndimalankhula nthawi zonse kuti ngakhale ankaka secretary, former secretary general wa chipani cha Malawi Congress Party, ankaka nthawi imeneyo anamenyedwa, ndipo atamenyedwa anathamangira ku polisi. Ankaka ataona kuti palibenso kwina amene ndingathamangire kuti ndikalandire chithandizo kapena kukalandira chitetezo, palibenso kwina amene ndingathamangire koma ku polisi. Ndiye ankaka atafika ku polisi kuja, ali mkati modandaula, anyamata omwe aja amamenya kunja anabweranso mkati mujanso kumamutukwana, kumamunyoza Mkaka, kumammenya Mkaka, polisi yathu kumangoyang'anira. Ikodi chimachitika ndi chiyani? Chifukwa chakuti pali nduna zina za boma zimene zimayimba foni, kuyimba kulikulu kapena ku polisi kumene amangidwa anthu aja, amadziwa kuti polisi yakuti yakuti, wamkulu wake ndi wakuti wakuti. Zimenezo nduna zathu amadziwa. Kumangochi wamkulu wa polisi ndi wakuti, o kumachinga wamkulu wa polisi ndi wakuti, kulilongwe wamkulu wa polisi ndi wakuti. Anthu wonse, nduna zimadziwa zimenezo. Ndi nduna ija imatha kuyimba, kumuyimbira wamkulu wa commissioner, wamkulu wa polisi uja wa Lilongwe, kuti, "O, ndamva kuti anthu akuti akuti amangidwa, ndizoona?" "E, ali kumeneko. E, chinkhani yake?" "Ah, basi, tikuamange futi amayenda ndi zikwanje." Pompano pompano anthu amene amasulidwe, pompano pompano anthu amasulidwe. Ndi apolisi, wamkulu wa polisi amadziwa kuti ine ndikangonyozera zolankhula za nduna, ndiye kuti panopo andisamutsa kape andipitiza kumudzi kwenikweni, kapena abi ntchito yanga itha. Ndiye wa polisi uja amachita chinthu mokakamiza kuti, "No, apano kodi inu mukuti anthu akuti akuti amangidwe? Amasuleni, anthu aja alibe mulandu." Chifukwa chakuti pali wamkulu wina wake amene amayimba. Zimene zozo zimachitikanso nthawi ya Professor Peter Mutharika. Pali akuluakulu, nduna zina zimene zimatha kuyimba foni ngakhale president kumene kuti, "Yayi, inu, ndamva kuti anthu akuti akuti amangidwa, anyamata amenewo ndi anyamata athu amene akutigwirira ntchito m'maground, ndiye amasuleni." Ndi anthu aja amatha kumasulidwa chifukwa cholandira ma call kuchokera kwa president kapena kuchokera ku nduna za boma zimene zikulamula pa nthawi imeneyo. Ndiye panonso tikumva kunena kuti yayi, anthu amene anamangidwa kumawa kuno, anthu ajaso amasulidwa, kutanthauza kuti pali nduna zina za boma zimene zayimba foni kumuyimbira wamkulu wa polisi amene ali pa wamkulu wa polisi amene ali pa boma limenelo kuti anthu amenewo amasuleni. Ndiye anthu aja awamasula kuti alibe mulandu, komanso mpaka chinaona kuti, kodi inu, boma limamangidwa? Zonsezo ine Abdul ndakhala ndikulankhula kuti Amalawi, mdziko mukamachitika chisokonezo kapena president akakhala wolephera, nduna zonse zimakhala zolephera, asilikali amakhala olephera, apolisi amakhala olephera, kuti president wathu is very useless. Zonsezo ine ndakhala ndikulankhula. Komanso amene mumamusatira Abdul, zanazanali ndakhala ndikulankhula nena kuti a President Chakwera, ngati zoonadi ali very seriously kulimbana ndi sankho kapena kuthana ndi anyamata amene akuyenda ndi zikwanje, choyambilira awachotse ntchito azikhale Ng'oma, chachiwiri awachotse ntchito Richard Chimwendo Banda, chachitatu awachotse ntchito Mai Yoram. Amene mwakhala mukundisatira mukuvomerezana nane, chifukwa ngati mdziko lathu la Malawi anyamata akuyenda ndi zikwanje mopanda mantha chifukwa cha Richard Chimwendo Banda komanso azikhale Ng'oma komanso Mai Yoram, ndiye achakwera ngati zimene kuzuzula kwa kumakhala amakhala zoonadi, zimachokera pansi pa mtima. Komanso iwowo akonzeka kutumikira Amalawi posayang'ana chipembedzo, posayang'ana mtundu, koma Amalawiwo ndikuwatenga ngati mimba imodzi. Choyambilira, awachose ntchito a Richard Chimwendo Banda, komanso a Zikhale Ng'oma, komanso ndi nduna ya polisi, komanso ndi mayi Yolamu, chifukwa anthu awa, ngati dziko lathu likusokonekera chifukwa cha anthu amenewa. Koma ngati mukuona kuti Achakwera sakuachosa ntchito a Richard Chimwendo Banda, ngati mukuona kuti Achakwera sakuachosa ntchito mayi wamkulu wa polisi, mayi Yolamu, ngati mukuona inu Amalawi Achakwera osachosa ntchito a Zikhale Ng'oma, mudziwe kuna kuti china chilichonse chimene chikuchitika mdziko lathu Achakwera akuchidziwa. Ndiye kuti chimene akuchita Azikhale Ng'oma chikutumidwa ndi Achakwera, chimene akuchita a Richard Chimwendo Banda chikutumidwa ndi Achakwera, anyamata amene akuyenda ndi zikwanje akutumizidwa ndi Achakwera, anthu amene akumapita ku Nyumba ya Malamulo nkumawononga magalimoto aphungu, anthu aja akutumizidwa ndi Achakwera. Koma Achakwera ngati sakudziwa china chilichonse, ine Abdu ndi Muvi wa Chilungamo ndikuwauza kuti inu Achakwera, achoseni ntchito a Richard Chimwendo Banda, achoseni ntchito Azikhale Ng'oma, achoseni ntchito wamkulu wa polisi, chifukwa zonsezi ndi amene akutani, akuyambisa mdziko lathu la Malawi. Koma Achakwera ngati anthu atatu amawa sakuachotsa ntchito, ndiye kuti china chilichonse chimene chikuchitidwa mdziko lathu chikutumidwa ndi Achakwera. Zonsezi ine ndakhala ndikulankhula. Achakwera sanabwere kudzatumikira Amalawi, Achakwera sanabwere kudzatukula Amalawi, Achakwera sanabwere kudzawombola Amalawi pa mavuto, koma Achakwera anabwera kudzaonjezera mavuto amene Amalawi akukomana nawo. Achakwera anabwera kudzaliononga dziko la Malawi. Achakweratu anabwera kudzalemekeza, kudzaulemeretsa mtundu wochepa wokha, koma Amalawi, Achakwera sanabwere kudzatumikira Amalawi. Ndiye nchifukwa chake ife Amuvi wa Chilungamo tikumanena kuti Amalawi, Amalawi, MCP ndi chipani choyipa. Amalawi, MCP ndi chipani chakupha. Amalawi, chipani cha MCP nthawi zonse chimafuna kuti inu wovota muzinunga fodya. Tiyeni pa 16 September, Amalawi, tidzavotera olemekezeka Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF. Koma chilichonse chimene chikuchitika mdziko lathu la Malawi, ka anyamata ndikuyenda ndi zikwanje, ka kukapa anyamata, ka anyamata osachita mantha, inu ndithu mpaka kufika inu Amalawi, inu mpaka kufika size civil servant, anthu ogwira ntchito mboma amene ja ndi akuluakulu ofunikira mboma, inu anthu anyamata ndikuyenda ndi zikwanje ndikupita kukakapa anthu ogwira ntchito mboma, inu pamene Amalawi usadziwa kuti ndithu a president akuchidziwa. Inu, chilichonse chimene chikuchitika mdziko lathu la Malawi Achakwera akuchidziwa, chifukwa Achakwera akanakhala kuti sakudziwa kanthu akadazifunsa kuti inu, Anamiwa anali ndi mademo, kunatuluka zikwanje, apolisi pamene anachita, anthu amayenda ndi zikwanje, apolisi yathu kumayang'anira, a PMF kumayang'anira anthu akuyenda ndi zikwanje, ndipo Anamiwa adapempha kuti anthu amene anamangidwa anamangidwa, anangobwera iye ayanyamata chatawamanga, zili zabodza. Anamiwa anapempha, chabwino, ngati inuyo wamkulu wa polisi, inu apolisi athu, anyamata aja ngati amangidwa achuleni mayina awo, komanso pangani video mwaonesa anthu amene amangidwa. Apolisi adachita, ndipo Anamiwa anabwera kunena kuti musakhulupirira apolisi, polisi yathu ndi yabodza, polisi yathu ikupita ikupanga kampeni kuwapangira Malawi Congress Party. Zonsezo ine Abdu ndakhala ndikulankhula. Ndiye inu Amalawi, chilichonse chimene chikuchitika mdziko lathu, mdziko lathu muli chimpwirikiti cha zauneni. Zonse zija zochita kutuma Achakwera, chifukwa sakuchita china chilichonse. Ndiye ife Amalawi tikupemphani kuti osakhulupirira polisi yathu, Amalawi osakhulupirira Richard Chimwendo Banda, Amalawi osakhulupirira Chakwera. Amalawi, ngati mwatopa chilicho, ngati mwatopa ndi khalidwe limene akuchita MCP, chipani chimene chimachotsa MCP mboma ndi chipani cha UDF. Amene amadziwa khalidwe lonunkha la MCP ndi achipani cha UDF. Amene amadziwa njomba, kuti njomba ili tikadyetsa MCP ichoka mboma, ndiye ndi chipani cha UDF. Ife Amalawi, maso athu tiye ting'ane kuti tiyang'ane ku chipani cha UDF. Dr Atupele Muluzi zana anali ku msonkhano ku Kawale, ndipo ali mkati molankhula Dr Atupele Muluzi, adamupempha mnyamata amene akumva kuwawa dziko lathu la Malawi. Ndipo mnyamata uja atafika pa nsanja adamuwuza kuti, "Chulani dzina lanu komanso kumene mukuchokera." Munthu uja anachula dzina lake kuti, "Ndine Matola Kasim, no, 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 ine Matola Saidi, ndikuchokera kwa Abiwi. Koma mdziko muno ife Amalawi tikukumana ndi mavuto, tikugona ndi njala. Pakali pano shuga, paketi ya shuga ndi 4500." Mawu awatu ochokera mwa Matola Saidi kuti ife tili ndithu chitengereni MCP mboma, chitengereni Chakwera mboma, ife Amalawi palibe tsiku limene tinadya ndi kusangala, tili pa mavuto pamwamba pa mavuto. Ndipo boma ili tikapitilira ife Amalawi timwalira ndithu, tifa ndi ukapolo. Mawu awo achokera kwa Matola Saidi. Zimene akuchita Dr. Atupele Muluzi, zimene zija zofunikira kumachita aChakwera akafika pa msonkhano ndikuyitana mmodzi ndikumfunsa, kodi Amalawi dziko lino likuyenda bwanji? Chifukwa nduna zanga zonse zikundiuza kuti inu Amalawi muli pa mtendere, ndiye ine ndaona kuti ndunazi zikunama. Koma ine ngati ndafika pano pa msonkhano, inu Amalawi ndi amene mukumana ndi mavuto. Achimwene, tabwerani pano, ndiuzeni dzina lanu, mukuchokera kuti, kodi dziko lino likuyenda bwanji? Koma mmalo moti aChakwera aziafunsa Amalawi, akukhalira kuauza ali chete Chibwendo Banda amene akuauza Amalawi kuti aziyenda ndi zikwanje. Ndipo ali mkati momwemo, Dr. Atupele Muluzi anamuitananso mzimayi ndipo adamuuza kuti, ndiuzeni dzina lanu komanso kumene mukuchokera. Mzimayi uja anakuti, ndine Halima Kasim, ndikuchokera ku 24, kamachokera kuti. Adafotokoza, ine ndimapanga business yogulitsa mtedza ndipo timalowa mtawuni mukumagulitsa mtedza ndi lichero langa, koma tikakomana ndi asiti amandilanda, ndipo ndikawuza kuti, komatu lichero limene mukundilandali, ana anga ngati apita ku sukulu chifukwa la lichero, chifukwa ine ndilibe mamuna. Ndipo asiti amayankhula motumba kuti, a inu zoona lichero mungagula nalo pa bedi? Koma Dr. Atupele Muluzi, ife Amalawi tili pa mavuto ndithu. Mawu awatu amachokera kwa Amalawi, amachokera kwa ife Amalawi ndi amene akuyendayenda kufunafuna khobiri, koma khobiri losalipeza. Ndipo mzimayi Halima Kasim anamuuza Dr. Atupele Muluzi kuti, ife maso athu tikuyang'ana ku chipani cha UDF, ife maso athu tikuyang'ana kwa inu Atupele Muluzi, ndiye chonde musakhumudwitsa Amalawi, ife Amalawi tili pa mavuto ndithu. Kuyankhula kwa Halima Kasim kutanthauza kuti malankhulidwe amene aja, ngakhale kupita kumpoto akayankhula chimodzimodzi, ngakhale kupita kumwera akayankhula chimodzimodzi. Komanso Dr. Atupele Muluzi tinaonanso kuMangochi anachitanso chimodzimodzi. Anthu awiri atatu adayankhula kuti a President Dr. Atupele Muluzi, ife tili pa mavuto. Amalawi, dziko lathu la Malawi tili pa mavuto ndithu. Amalawi akununga fodya, Amalawi akuzimangirira, Amalawi akufa ndi njala, Amalawi ali pa mavuto pamwamba pa mavuto, Amalawi ali pakhala la moto. Koma mavuto wonsewa ife Amalawi ngati tatopa nawo, tiye tivotere kansala wa UDF, tivotere MP wa UDF, koma tivotere president wa UDF, olemekezeka Atupele Muluzi. Dziko lathu la Malawi lasokonekera. Dziko lathu la Malawi, Amalawi ali pa mavuto ndithu. Zonsezo amene angakuuzeni ndi amuvu wa chilungamo. Mavuto amene akumana nawo Amalawi, amene angakuuzeni ndi olemekezeka Atupele Muluzi, chifukwa Atupele Muluzi akapangisa msonkhano, choyambilira akuafunsa anthuwo kuti, kodi ndi mavuto anji amene mukumana nawo Amalawi? Kodi mundiuza chiyani kuti ine Atupele Muluzi ndikazatenga boma, ndi pati pamene pafunika kuti ndizapagwiregwire? Amalawi, dziko lathu la Malawi pali pa dziko lathu lili pa chimpwirikiti. Mafumu athu, inu nthawi zonse ndi amene mumamva kulira kwa Amalawi. Auzeni Amalawi pa 16 September azavotera olemekezeka Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF. Ife Amalawi tisankhe mtsogoleri posayang'ana chipembedzo, posayang'ana mtundu, posayang'ana umene akuchokera, koma ife Amalawi tingosankha mtsogoleri amene mwa iyeyo amene muli mtsogoleri. Nthawi zonse mukamamuyang'ana Atupele Muluzi, malankhulidwe akumalankhula kuwamvera chisoni Amalawi, kufuna kuwatumikira Amalawi. Ndiye ife tikuti ngati tatopa ndi kuberedwa, tatopa ndi tsankho, tatopa ndi nkhanza za MCP, tiye tizavotere chipani cha UDF komanso olemekezeka Atupele Muluzi. Dziko lathu lili pa chimpwirikiti. Inu nthawi zonse muzimvetsera kuyankhula kwa Abdul, kwa olemekezeka Amatemba, kuyankhula kwa Abdul Jeda Abdullah komanso Jafari Main, Fakir. Anthu amene nthawi zonse ndi amene amayima pa chilungamo kuwauza Amalawi zochita. Ife Amalawi tatopa ndithu ndikuberedwa, ndikumenyedwa, ndikuwaona anthu akuyenda ndi zikwanje mdziko lathu la Malawi. China chilichonse mdziko lathu chasokonekera, sichikuyenda ngati mmene zimayendera 1994 komanso ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi. Nkhani yanga yomaliza, ndifuna ndapempha anthu akumpoto. Ine nthawi zonse ndikamalankhula ndimaona mbali zonse, ndimayang'ana mbali zonse kuti kodi dziko lathu vuto limakamaka likuchokera pati. Inu anthu akumpoto ndi anthu dziko, ngati dziko lathu la Malawi, ngati pali boma limene limasalidwa ndi anthu akumpoto. Koma dziko lathu la Malawi ngati tili ndi anthu ophunzira, ndiye ndi anthu akumpoto. Majaji athu, majaji athu wochuluka ndi akumpoto. Maofesi wonse aboma Ndi anthu akumpoto. Ma department iliyonse ya boma mupeza kuti anthu amene akugwira ntchito imeneyo atumikira Malawi ndi anthu akumpoto. Koma ngati dziko lathu la Malawi, ngati pali boma, maboma amene boma limene limasalidwa ndi anthu akumpoto. Koma inuyo anthu akumpoto ndi amene mumazipangitsa kuti mukhale osalidwa, chifukwa pakali pano tilekeze ngati kumpoto, Dr Chakufwa Chihana, chipani chimene chimafunikira kupeza ma MP wochuluka kumpoto ndiye ndi chipani cha AFORD. 1994 Dr Chakufwa Chihana adapeza aphungu wochuluka kumpoto, more than 36. Chipani cha DP, chipani cha UD, chipani cha DP, chipani cha AFORD chinali ndi aphungu wochuluka kumpoto, ndipo Dr Chakufwa Chihana anali ndi mphamvu poyang'ana aphungu amene adalandira kuchokera kumpoto. Koma lero zomvetsa chisoni, anthu akumpoto mmataya chipani chanu cha AFORD ndi kumavotera MCP, kumavotera DPP. Kodi inu anthu akumpoto munakhala bwanji? Kodi kalidwe lanu losalemekeza munthu wanu musasiya liti? Inu zoona, chipani cha AFORD, Dr Chakufwa Chihana adagwira ntchito yotamandika, koma inu mmalo moti muzikumbukira ntchito imene adagwira Chakufwa Chihana, inu anthu akumpoto ndi amene mumayambanso kumunyoza Chakufwa Chihana, ndi amene mumayambanso kumgenda miyala Chakufwa Chihana. Tasiyani khalidwe lanuli. Tavoterani MP wa AFORD, ndi amene angakutumikireni. Kukalonga yonse ija, kandi kukalonga, kandi kunzuzu, kandi kunsimba, kandi kurumpi, kandi kunkhatabe, tavoterani ma MP a AFORD. Inu chipani kumpoto konse kuja MP wa AFORD ndikukhala MP mmodzi yekha. Anthu akumpoto, tasiyani dyera, tasiyani dyera ndithu. Mwana munthu wina aliyense amalemekeza ndi mwana amene mwaziberekera yekha. Tavoterani MP wa kumpoto komweko amene angakutumikireni, eh? Koma muone ma MP ochuluka kujeni kumpoto ndi achipani cha DPP, chipani cha MCP. Anthu oti inuyo sangakutukuleni ayi, sangakupangireni china chilichonse, chifukwa amene aja amasatira malamulo a chipani chawo. Chipani cha DPP chimatumikira, chimapanga chitukuko kumene kuli mtundu wawo. Chipani cha MCP chimapanga chitukuko kumene kuli mtundu wawo. Ndiye inu anthu akumpoto makhala busy kuvotera ma MP, ma MP a DPP, ma MP a MCP, kumene kuli kuononga kumpoto. Tavoterani ma MP a AFORD. Tamulemekezeni a Enoch Chihana, eh? Amalawi, nthawi zonse zulo ndimamvetsera msonkhano wa ku Blantyre imene amapangidwa ali regional governor mayi Dorothy Masinga. Kumene limene amapangisa msonkhanolo, amalankhula kunena kuti mdera mwathu muno tavotera ma MP ochokera uku ndi uku osiyanasiyana, ochokera uko ife nkumavotera, koma taonani mdera lathu lino ngati kutchire, anthu aja tikavotera akumapanga chitukuko kumene akuchokera, tikavotera apanga chitukuko kumene akuchokera. Ndiye ulendo uno tiye tivotere MP wochokera m'mudzi momuno, mdera lathu la kwathu konkuno, eh? Zonse zone ndakhala ndikulankhula, anthu akumangochi mumavotera MP wochokera ku Nkhatabe, wochokera ku Mzuzu. Anthu aja mukavotera dera la kumangochi, kumakanjira uku, akumanyamuka kuwapanga kuchitukuko kumene adachokera. Mmudzi mwanu mo ndikukala bwinja. Mmudzi MP kutafunsani nyumba ya MP, kodi MP achambo nyumba yawo ndi iti? Ati ayi, alibe nyumba. Tiyeni nthawi zonse tizivotera ana athu amene aphunzira, kansela wa mmudzi momwemo, MP wa dera lomwelo, ndi amene azipanga chitukuko. Koma mukuvotera MP wochokera uko. Chimodzimodzi kumpoto. Kumpoto ngati anapanga chitukuko Dr Bakili Muluzi, mpaka pano kumpoto ayi. Anthu akumpoto inu, kuti mukumbukire ubwino wa chipani cha UDF, bwezi mukuvotera MP wa UDF, president wa UDF. Koma inu anthu akumpoto ndi amene mumazipweteka nokha. Ayi, ayi, uyu ndi mwana wakwiya uyu, basi akulamula ndi MCP, ndiye tivotere MP wa MCP. Akulamula ndi a DPP, tivotere MP wa DPP. Koma nchifukwa chake ndinu anthu akumpoto ndi anthu osalidwa. Tavoterani chipani inuyo. Takumbukira kuti Dr Bakili Muluzi mmene amalamula, kodi anatipangira chiyani? Dr Bakili Muluzi ndi amene anapanga chitukuko chooneka kwa anthu kumpoto. Anamanga university kumpoto, anamanga chipatala chachikulu kumpoto, anamanga Reserve Bank kumpoto, anamanga malo ogulisira fodya kumpoto. Anthu akumpoto mukangofika form 4, university yanu makapangira ku Blantyre. Mukadwazika, ambulance imabwera kutengani chipatala zakutengani pa chipatala, mupite ku Lilongwe kapena ku Blantyre. Munalibe chipatala chachikulu. Munalibe mukalimalima fodya, mumanyamula fodya wanu basi, munali busy kuyang'ana matraki akunyamulireni fodya mupite kukagulitsa kumata kapena kulilongo. Koma Dr. Bakili Muluzi anakumangirani malo ogulisira fodya, kumangirani university, kumanga chipatala chachikulu, kumanga Reserve Bank. Inu atumbuka inuyo pamenepo taonga nadi ili kuti, taonga chomene ili kuti. Mmalo moti mukhale pansi ndikuti no, chipani chimene chimatumikira, chipani chimene chimapanga chitukuko kuno kumpoto ndi chipani cha UDF, tiyeni mavoti athu kumpoto kuno tivotere chipani, tivotere chipani cha UDF. Tapitani kwa mayi Gideon Mponera mukafunse kuti kodi mayi Gideon Mponera, ndinu mtumbuka koma muli nganganga ndi chipani cha UDF, chifukwa chiyani? Aleke Banda anali mtonga koma anali nganganga ndi chipani cha UDF. Azililo Chiwambo ndi mtumbuka koma ali nganganga ndi chipani cha UDF. Anazindikira kuti kumpoto ngati tinalandira chitukuko ndi ulamuliro wa UDF, ndiye nthawi imene amalamula Dr. Bakili Muluzi. Ndiye inu atumbuka nthawi zonse mumayambika, mumayamika taonga chomene, taonga nadi. Kodi taonga nadi imene amene mungampangire ndi ndani? Ndi chipani cha UDF. Pa upresident anthu akumpoto, kandi kumzuzu, kandi kumzimba, kandi ukaronga, kandi kunkhatabe, tazavotereni chipani cha UDF, mvotereni wolemekezeka Atupere Muluzi. Tsiku lina Atupere Muluzi amapangisa ku msonkhano kumpoto, anaye anthu afika kumzimba amapangisa msonkhano, ataona manda olemekezeka Chakufwa Chihana, kuti taonani munthu amene adabweretsa ufulu wozilamulira muno mmalawi, manda ake ndi abwinja. Inu taonani manda ake mene alili. Inu anthu akumpoto mukandivotera inu Atupere Muluzi ndikukhala president wa ziko, choyambilira ndikusamalira manda achakufa Chihana. Ndipo inu anthu akumpoto mukazangomvotera olemekezeka Atupere Muluzi, choyambilira ndikuyika tsiku lomukumbukira Achakufa Chihana, chifukwa dziko lathu la Malawi ngati pano munthu amene adazipereka kulola kuti aphedwe kaya kumangidwa bola Amalawi kale pa mtendere ndi Achakufa Chihana. Nde inu ama anthu akumpoto, taonga nadi ipite ku chipani cha UDF, taonga chomene ipite ku chipani cha UDF. Voti yanu zavotereni wolemekezeka Atupere Muluzi. Ngati mufuna timpoto itukuke, zavotereni wolemekezeka Atupere Muluzi. Iyayi, basi tivotere MCP. Zulozulo timaona pa social media kuti o a Vitumbiko Mumba wapanga resign. Nthawi yomwe akuti iyayi, napita kukakumana ndi mfumu ina yake kukaronga, andiuza ati iyayi basi ndisapange resign, basi mwathandiza Achakwera. Mfumu imeneyo koma Amalawi amakonda mfumu imeneyi? Mawu mafumu amene wazoona dziko amalikonda? Zoona mfumu angayamikire ulamuliro wa MCP? Zoona mfumu angayamikire kuti Achakwera akutumikira Amalawi? Ngati pali Amalawi ngati akulira ndiye ulamuliro wa MCP. Amalawi ngati ali pamakhala amoto ndiye ulamuliro wa MCP. Amalawi, dziko lathu la Malawi ngati tatopa ndi kuberedwa, tatopa ndi sankho, tatopa ndi ndife ngati Amalawi tatopa ndi umphawi, pa 16 September zavotereni chipani cha UDF ndi wolemekezeka Atupere Muluzi. Zavotereni kansala wa UDF, MP wa UDF, president wa UDF. Dziko lathu la Malawi ngati pali chiyembekezo chathu ndiye ndi wolemekezeka Atupere Muluzi. Mawu anga womaliza, Amalawi chonde, Nsanje tukalonga tiye tisange president posayang'ana chipembedzo, posayang'ana mtundu, posayang'ana chiyankhulo. Ife Amalawi tiye tivotere mtsogoleri amene nthawi zonse akuyimba, akuyenda ndi Amalawi. Dziko lathu la Malawi ngati pali mtsogoleri amene akuyenda ndi Amalawi, amene akuwuzani zoona, ndiye ndi wolemekezeka Atupere Muluzi. Munthu amene amalikonda dziko la Malawi ndi wolemekezeka Atupere Muluzi. Amene akuziwa pogwira ndi wolemekezeka Atupere Muluzi. Injiniya amene tisampatse voti yathu ndi wolemekezeka Atupere Muluzi. Atupere Muluzi ndi Magufuli, Atupere Muluzi ndi Ibrahim Traore, ndiye ndi wolemekezeka Atupere Muluzi. Amalawi, maso athu tiyang'ane ku chipani cha UDF komanso wolemekezeka Atupere Muluzi. Tivotere kansala wa UDF, MP wa UDF, president wa UDF. Amalawi, chisankho chimenechi ndi chisankho chokhacho chimene maiko akunja akhala nacho chidwi kuyang'ana kodi Amalawi atopa ndi umphawi, kodi Amalawi atopa ndi kuberedwa, kodi Amalawi atopa ndi kusankha anthu olakwika. Amayiko to akuyang'ana, mayiko akuyang'ana, ndipo mayikowo munthu amene akumudziwa akuti ali ndi utsogoleri ndiye ndi wolemekezeka Atupere Muluzi. Mayiko 53 atakhala pansi atiuza anthu aku Malawi kuti mdziko la ku Malawi, inu Amalawi, ngati muli ndi mtsogoleri ndiye ndi wolemekezeka Atupere Muluzi. Amalawi, pa 16 September tivotere chipani cha UDF komanso Atupere Muluzi. Atiuza kunena kuti mayiko tu asiya, kandi ku America asiya kuthandiza Malawi, kandi ku UK asiya kuthandiza ku Malawi, zopembapemba zija zatha. Ndiye amene tingamu Tizamusankhe kuti atumikire dziko lathu la Malawi ndi olemekezeka Atupele Muluzi. Amalawi, tiye tisankhe president posayang'ana chipembedzo, posayang'ana mtundu, posayang'ana umene akuchokera. Tiye tingosankha utsogoleri, ndiye ndi olemekezeka Atupele Muluzi. Dziko la Tanzania, Msilamu amalamulira 10 years, Mkhristu amalamulira 10 years. Dziko la ku Tanzania ndi lotukuka. Nenafenso tiye tisankhe president posayang'ana chipembedzo, posayang'ana mtundu. Amalawi, timukumvetsa chisoni. Amalawi, timukutunganidwa. Amalawi, mukunyozeka. Amalawi, kupita ku Mozambika akuti Malawi ndi osauka, ku Zambia Amalawi ndi amphawi. Daily ife kumangotukanidwa. Tiye tisankhe olemekezeka Atupele Muluzi kuti dziko lathu alisiye pamapo, dziko lathu alisiye pamapo. Olemekezeka Atupele Muluzi, atumikireni Amalawi. Olemekezeka Atupele Muluzi, chiyembekezo chathu ndi inuyo. Amalawi, maso wathu, voti ya Mmalawi wina aliyense azavotere wolemekezeka Atupele Muluzi, MP wa UDF, kansala wa UDF. Amalawi, si nthawi yomuvotera munthu chifukwa choti timakhala limodzi ku tchalichi, si nthawi yomuvotera munthu choti timayankhula chiyankhulo chimodzi, si nthawi yomuvotera munthu choti timachokera boma limodzi. Tiye tivotere president amene atumikira Amalawi, Amalawi ndikumva kukoma. Amalawi, amene angatisinthe ndi wolemekezeka Atupele Muluzi. Ambuye Mulungu, tidalisireni wolemekezeka Atupele Muluzi. Mpaseni moyo wautali, mpaseni moyo wathanzi, mpaseni moyo wamphamvu, mchosereni chovuta china chilichonse mthupi mwake kuti apange kampeni yoopsa, azungulire dziko lonse la Malawi kuti atiuze zofunikira. Amalawi, mwanga omaliza, muzapita msonkhano wa DPP, kwawo ndikutukwana, kwawo ndikunyoza, kwawo ndikunyozana. Mupite msonkhano wa MCP, kwawo ndikutukwana, wawo ndi mkwiyo. Koma chipani cha UDF akamapanga msonkhano, angokuwuzani mfundo zoti inu Amalawi muzakhale pa mtendere, sukulu izabwerere kukhala ya ulere. Muzaone Dr Atupele muzimene amayankhulira zana, sanatukwane munthu, sananyoze munthu, sanachule munthu, koma Dr Atupele Muluzi angolankhula mfundo zoti muzamuvotere. Mmaso wathu tiyang'ane kulemekezeka Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF. Zikomo kwambiri.